Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nuril mubin habibi rabbil alamin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Radhiyallahu ankum wa qala radhiyallahu an qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Radhiyallahu ankum wa qala radhiyallahu an wa an Abdurrahman wa an Abdurrahman bin Uthman al-Qurashi lan saking Sayyidina Abdurrahman bin Uthman al-Qurashi. Sayyidina Abdurrahman bin Uthman al-Qurashi, beliau adalah seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aslama yaumul fatah, beliau Islam ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam menguasai kota Makkah. Kocak yaumul fatah. Wa qila yaumul Hudaybiyah, berdasy adabu Islam beliau adalah ketika yaumul Hudaybiyah, perjanjian Hudaybiyah, sulhul Hudaybiyah. Radhiyallahu anhu, muga-muga paring ridha sapa Gusti Allah anhu saking Sayyidina Abdurrahman bin Uthman al-Qurashi, anna tabiban sak temene tabib, dokter, tabib. Mon tabib dukun beni. Lain neka tabib, neka orang penter, orang ngerteh. Bahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam juga nanti julukan tabib. Ya tabibi ya Muhammad, ya tabibi, tabib. Tabib nabib dia berarti tabib. Mon nyarang ojen bene. Tabib neka orang sing ngerti dalam urusan kesehatan termasuk tabib. Mbak Abdullah tabib. Mon nemu ning tasik lauk lho bene ya. Dukun dubudun kelakon tabib, mon kiai tabib. Kula ampo ki ampo dateng tabib pekeng tak banyak ampo ben ampe oreng sini kan. Nah, tabib nika saala nyuwun pirsa atanya. Sapa si tabib? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ing Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tanglet anil difda'i saking hukumi mangan kodok. Ya ja'alu kang dadekaken sapa si tabib ha ing difda' dadekno fidawa ing dalem kanggo tombo. Fanaha mongko nyegah sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, nyegah an qatliha saking mateni napa difda', an qatliha saking mateni difda' kodok. Akhrajahu ngetoaken ing hadis sapa Ahmadu, Imam Ahmad, wa sahaha lan yuhakan hu ing hadis sapa Al-Hakim, wa akhrajahu lan ngetoaken hu ing hadis sapa Abu Dawud wan Nasa'i lan Imam Nasa'i. Dari Sayyidina Abdurrahman bin Uthman, beliau meriwayatkan bahwa bada situng tabib bertanya langsung kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anif difda' dari hukum mengkonsumsi atau memakan hewan kodok, kata difda'. Ya ja'aluha fid dawa, tujuannya untuk berobat. Benih untuk EDR konsumsi cukup, benih untuk EDR biasa, tapi mendesak karena lidawa, karena obat. Jadi pertanyaan neka atanya hukum ADR kata setocukna ya ja'aluha fidawa. Yang kuy untuk berobat, benih untuk konsumsi makan biasa. Fanaha Rasulullah SAW, maka Nabi SAW melarang membunuh daripada kata larang membunuh, larang nyembeli, larang matein, berarti larang EDR.
Beda pacet saya perintah untuk epaten, tetapi benih karena epaten oleh kakan karena membahayakan. Tekos, kalajengking, isoro epate aram isoro epaten benih karena ebeki kakan maka makupon isoro epate karena nike membahayakan, lidhari karena membahayakan. Beda elarang epaten, mulai elarang epaten berarti jelas punan hukum ngakan pun tak oleh, haram hukumah karena tak oleh mateen. Nah banyak riwayat-riwayat senerangaki anapa kata nika mata oleh pate. Sayyidina Abdullah bin Umar meriwayatkan la taqtulud dhafadi' fa inna naqiqaha tasbih. Dilarang membunuh kata karena maunya kata ini bertasbih. Tung teng macam tasbih nih. Tabun Sayyidina Abdullah bin Umar, la taqtulud dhafadi' fa inna naqiqaha tasbihun. Dilarang membunuh hewan saanya makata karena bunyi dari kata tung cetung kata kasa aneka maca tasbih dekat Allah Subhanahu wa taala. Nah, pada riwayat lain dari Imam Baihaqi dengan sanad yang sahih dari Sayyidina Anas ibn Malik, hadis juga senerangaki tentang tak oleh mateen hewan sahnya makata la taqtulud dhafadi' fa innaha marrat ala nar Ibrahim faja'alat fi afwahiha al-ma'a wa kana tarashu 'ala an-nar. Dilarang membunuh hewan kata fa innaha marrat ala nari Ibrahim karena satu saat kata neka ngelebetin apa ya Nabi Ibrahim saya yobar bi Raja Namrud. Nabi Ibrahim neka yobar bi apa ya Raja Namrud, riwayataki sebulan penuh Namrud neka nyoro rakyatnya untuk mepolong kaju. Bisa bayangkan berapa banyak ngobar situng Nabi. Selama setahun apa sebulan memerintahkan untuk mepolong kaju seluruh rakyatnya. Muntak setahun sebulan. Bisa bayangkan senegara mau polong kaju. Kata apa kira-kira tompok na kaju nih? Benar cara holnya nyembelih Nabi Ibrahim. Maka RW taki orang sebaci ke Nabi Ibrahim sekalipun empon ni jalan ngesot. Saking bacin ke Nabi Ibrahim sekalipun abon penyakit empon tak bisa jalan tetap nyari kaju untuk ngobar Nabi Ibrahim. Akhirnya sahabat Nabi Ibrahim ada sebengal ngantemaki karena dari napanya mana rajan apa sampai saumpama na beda manuk ngapri atas apa mesti mati pak. Jadi ada manuk ngapri atas apa ini kan. Saking dari santaan dari rajan apa ini kan sampai ada manuk lebat di atas. Sama lebat mesti geger langsung gereng. Akhirnya kebayaki panteng. Nabi Ibrahim ini ketepil dari jauh. Jadi jarak sekian kilo Nabi Ibrahim ini panteng untuk sahabat yang tengah-tengah apa ya Raja Namrud. Antara na panteng bereng apa ini kah Malaikat Jibril datang ke Nabi Ibrahim. Mon sampian mangken nyon tolong ke kula can Malaikat Jibril kula raton malaikat. Mun sampean minta tolong ke kula untuk ngerem angin sebenarnya angin ini ke malaikat saya tugas bi Gusti Allah ngatur angin papolong angin betul di situ. Sekalian ini kayak pamati ya. Bener kipas angin ya. Sebodon angin papolong di situ. Mun sampean menyon tolong ke kula untuk matiin apa ya Raja Namrud ini kesebakal ngober sampian. Minta tolong malaikat saya tukang ngatur ojen betul di situ langsung sekalian ini mati. Maka Nabi Ibrahim menolak. Amma ilaika fala wa amma ilaihi fa huwa hayyun la yamut. Mondak baan Jibril ku lebih sampean pada makhlukkah tak butuh. Amma ilaihi adapun dekat Allah fa huwa hayyun la yamut. Allah taala si maha odi kekal dan abadi. Maka Nabi Ibrahim maca doa hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah wa ni'mal wakil. Maka Allah Subhanahu wa taala ada bu dalam Al-Qur'an ya narukuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Bada wasalaman, cek saking ada wasalaman Nabi Ibrahim tetap celaka.
Walaupun pon apoi gelek dadi celep, tapi Nabi Ibrahim tetap berbahaya. Cek yang temaki dari jauh. Bisa jadi Nabi Ibrahim nika bisa jadi mati karena kecelepen. Tetapi Allah Subhanahu wa taala debu narukuni ya narukuni bardan wa salaman bada wa salaman bada selamat. Bahkan riwayatake Nabi Ibrahim lebih ganteng. Jadi keluar dari apa ini lebih ganteng, lebih ruum, lebih rapi, lebih bagus. Nah, ke ijazah dari kulah lakonin hasbunallahu wa ni'mal wakil. Cek nyari apa aja raja nyari kampuan boy. Mun bereng berober pujar ngajine lah empian beleman. Pola ketemu orang berober baca hasbunallahu wa ni'mal wakil hasbunallah. Jamin, Pak. Mesti keloncot empian. Benih hasbunallah sak menting colon gubunya antus lah ya. Masih gulang ki letak kira mantiki ya. Jadi saya beri ijazah ya tak manti, saya beri ya tak manti kita di pas wis tompu nomor tutup. Nah, berdari riwayat tak oleh mateen apa kata gelek sebab la taqtulud dhafadi' fa innaha marrat ala nari Ibrahim karena saungkuna kata ini kan lebet ning apa ya Raja Namrud sing ngobrol Nabi Ibrahim faja'alat fi afwahiha alma ning coloken kata ini ngem aing wa kana tarasya 'alan nar huta pas mati nak apa Raja Namrud padahal kata lho saumpama kata seluruh dunia ya popolong untuk mati ini tak mungkin mati seberapa paling cerdet tok. Tapi bagaimana Allah Subhanahu wa taala tidak menyanyiakan niat baik dari seekor kata. Ini kan yang kitab Tathbitul Fuad sekarang tining Al Habib Abdul Haddad iterangaki bisitkin niyah karena niat kata nika bagus teronolong Nabi Ibrahim berpihak kepada kebenaran tak sia-sia. Pitu bereng cek oleh pate. Dianjurkan untuk pate anak pas sebab cek lebet ning apa ya Raja Namrud sing ngobrol Nabi Ibrahim hutai serepoh. Padahal saumpamana cocok seluruh dunia ipa polong, kita tetap santaan kipas angin, Pak. Niat apa coba? Karena niat coba Allah Taala tetap nyatet cobaan niat cobaan napa cek nih soropa teh, keng tau layober. Si kata ngem aing mate na apoy, nah si cek cicak nih kah nyerepo, kan bertolak belakang punan si kata ini membela kebenaran, si cek membela kebatilan. Syariat tak menyanyiakan sampai tak boleh matiin kata dia tak boleh. Tak boleh. Ben haram ngakan kata ini hukum. Sepakat para ulama. Beda saya menghalalkan cuma dhaif pendapatan ini tak banyak. Tak banyak saya ngalalaki napa napa nyaman kata nih kah. Ala kulli hal nikah hukumah matiin kata nih kata oleh ben apa sih tak oleh pate berarti nikah juga tak oleh deer paham nggih tak oleh deer nah jadi nikah alasan kuat napa nyaman hayawan kata nih kata oleh paten berdari riwayat dari Sayyidina Abdullah bin Umar karena kata nikah monyena dadi tasbih. Bada riwayat dari Imam Baihaqi, saya riwayatake dening Sayyidina Anas bin Malik karena Allah Subhanahu wa taala mencatat niat baik dari kata nikah teromatekna apa ya Raja Namrud sing ngobrol Nabi Ibrahim. Nah, adapun hayawan sefawasik, hewan-hewan sefasik, kocak fawasik, tekos. Mana baca dianjurkan untuk dibunuh, benar untuk dikonsumsi, benar untuk dimakan. Dianjurkan dibunuh karena hewan-hewan fawasik nika napa? Sebab napa nyaman membahayakan. Sebab membahayakan nika. Ad-darar wal adza karena rata-rata renge ya membahayakan. Kimun sampean kuat tak apa-apa. Beda renge. Neser malengak ceritana siapa namanya? Imam Ghazali lah. Sing aran kitab mangsena ye nombereng lala. Wah, gaya ambian.
Budar ngek tinem ya. Mun teh kene penyakit DBD keng li bebeli ben. Ya, karena pun penyakit Allah Taala lebih ngaonenge. Soropate rengek ria. Nah, soropate. Karena apa? Ad-dharar wal adza termasuk napanya mana? Tekos, olar. Soropate benih untuk ekakan, tapi karena membahayakan. Si kata ini kata oleh paten bentau oleh kakan. Alasna pacet benih untuk dimakan, benih karena untuk dimakan. Nah, adapun keterangan banyak keterangan termasuk neng napanya mana larangan-larangan membunuh kata nikah sangat banyak. Hadis-hadis itu banyak. Nah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an qatli khamsatin. Kanjeng Nabi melarang membunuh 5 hewan. An-namlatu bilis, tak oleh batih. Termasuk wadifda, wadhafadi', hudhud, sarat. Nah, kesabaran keterangan ini kepon mareponan. Di antaranya kata juga tak oleh batih. Nah, jadi kula panjenengan dari hadis ini banyak pelajaran. Si pertama hukum kipeneka nutuaki dalil ala tahrimi qatli dhafadi'. Hadis nikah menerangkan tentang dalil hukum haram membunuh kata dan memakan kata. Wa yu'khadhu minhu tahrimu akliha, karena membunuh tidak diperbolehkan oleh agama, maka diambil juga hukum tahrimu akliha, memakan pun juga haram hukumah. Andai kata oleh membunuh, maka Nabi tak bakal ngelarang. Cek saking Kanjeng Nabi tak ngelarang si tabib gelaatannya. Ya Rasulullah dari mahokoma membunuh kata tujuan untuk dawa, untuk obat. Maka Nabi ngelarang. Lau halat lama naha anha. Seandainya nikah hukum halal, maka Nabi tak bakal ngelarang matiin kata. Karena Kanjeng Nabi ngelarang, berarti larangan dari Nabi nikah membuahkan hukum mungkin nikah tahrimu akliha, haram hukum mengakan kata. Jadi mun nyari obat, mun ki bede se halal cek ngaku se haram. Mun bede se halal cek sampai ngaku se haram. Apapun. Mun letek kene ngekakan, kecungcung masalah. Enjak ke betam pemun ki bede cara lain bae. Ara pamek ki nyari nginum kemi. Kemi jeren. Karo kebe tambah sekonik bareng banyak nih kepada Pak. Pada bi khomer. Qaliluha au kathiruha haram. Sekonik atau banyak dari khomer tetap haram. Benih polan sekonik pas haram sekonik ada, haram sekonik aja ada. Ini obat sebiasa baiklah capicu dak matur sing beda matur mek repot sampean. Keng mejer maturnya sponsor ya. Apa kaki nyari kata kebe tambah. Sing Pak sido muncul apa jamu jago din banjir. Jago. Jamu jago roba jual jamu fidur. Din madurnya nyamun fidur dari Ki Ahmad Kusyairi bilang. Bidin Pak Mufid, keng Pak Mufid obus wis. Fidur maksudnya mufid dur. Teti biaya Kusyairi nyame tuku fidur. Teti din teti fit tak ada kada tuku dur setia. Karena Pak Mufid itu obus wis. Nah, teti nyare tanpa si halal bae lah. Mun ki bersih halal sing angku haram. Nika pertanyaan bentuk kakan biasa ya ja'aluha fi dawa untuk kangkui obat. Nah, dadi nginum keme, ngakan kata, ngakan kecuncung. Duh, pon nyari sesa biasa bila. Bukan olar, kancane kakan pada olar. Ki cek aku konsumsi ngak nikah. Ki apa alasna gini kah? Polana setiap bunyi dari kata king kulit sambian kan sing ngeding tang tung tang asli Allah deh ya Pak. Mbah Nur Salim podo katon niki mun bede kelanceng kembung Mbah Nur Salim niki agel iya dingaki agel tanya ki napa aku ngujeng Mbah kok guyu jenengan Mbah kepireng kelanceng iki maca tasbih iki can ku sampeyan ngomong di asline maca tasbih. Sampai setiap sesuatu ini kemudian orang semua ada ke Allah Subhanahu Wa Taala sampai mau nyenedam aing sebenarnya ngedam kerucuk na aing ini kah amnyo tasbih
Amonnya tasbih. Nah kulit sampean orang yang maca tasbih tak amonnya. Padahal genah. Maca tasbih lah maunya tasbih kita amonnya tasbih. Tak bisa. Lagi kalau cek saran apa. Bener yang maca tasbih kita amonnya tasbih. Hari saya kocak istighfaruna yahtaj ilal istighfar. Istighfar kulit sampean ki butuh istighfaran boleh. Astagfirullah. Astagfirullah kulit sampean ki butuh istighfar boleh, Pak. Lah cek saran boleh istighfar lah dia. Benih maksiat ta tobat tidak perlu tobat boleh. Ini tobat apa aja ngoco. Sing tobat mutu aki dekat tobat. Benih itu sana tobat tidak perlu tobat ti. Polan tobat aja ngoco. Istighfar ada perlu istighfaran boleh karena istighfar ini karo orang colok do. Nah, jadi nikah alasan agama melarang kata nike paten karena setiap bunyi daripada kata nike bertasbih dan Allah Subhanahu wa taala juga di ayat lain mencatat niat baik dari kata nikah karena trono roah matena apa raja Namrud si zalim si bekal maten ke Nabi Ibrahim berarti berpihak kepada kebenaran Nabi Ibrahim. Nah, kata nikah catat di Gusti Allah Subhanahu wa taala bisit kini ya kelebih niat setepa pitu bereng cek wah terus nyere puakat kat pader ya wa akhwatihar ya ditantretan cek kat ngono cek sombong kok sampai semangken murobu kaju paoto oleh melembung tok ya dia kajena sombongnya kajena sombong ada guna apa akhirnya merengis kapi bida bereng kata walaupun orang banyak cicit bade si cicit tapi karena norok mate nawapa jadi kulit sampean cek sampai tandik niat untuk membantu kebaikan menolong orang yang dalam kebenaran membantu dalam kebenaran jangan sampai berpihak sekalipun tak nolongin hanya berpihak dekat kebatilan hati-hati Allah Ta'ala nyatet niat cuba orang yang niat cuba walaupun kita ngelakuin kecubaan na'udzubillah ya termuka tadi ilmu semanfaat jadi cek ngakanan kata terus dia remah Ustaz ala aku nyari kata Allah alam kuliah cuma mendepak tak nemu laku boleh ya tahu imun kakek minta laku dengko laku apa ceng kok bingung nyari laku kia ya tole laku ro tole laku apa kita tahu ji yang kok kerongkok ngacir mendepak imun kakek minta laku dengko sing kok ya tak kebanyakan laku nah, laku tedungan dong kok re dia remah pakai berin laku ben jangan kira lah tina sekarang apa jangan pun laku sekarang tole dia masih musuh kok ngelarang orang oleh saya yakin pangeran terus ngelarang saya yakin Gusti Allah kita mungkin apa saya larang ya nikah ponan hukum orang ala ko nyari kata ya ki nyari jamu biasa lah jual jamu ning pinggir madur je lah dimandian lah masih mandi dia tok jadi mun ki ibadah si halal sih ngakuin apa sih si haram nah makan ruang akan diajak nginum keme kibadan yang daerah Pasuruan nikah oh beda orang napa sinika sakit beda kejiwaan terus esoro nginum keme neceran napa kulai ngak keme neceran bingakan kecungcung ya cepat pecel orang teroberes apa pikir tak apa-apa cereng kata beta oleh padahal niat gawe tampe karena haram hukum ada kata ini walaupun niat gawe tampe boleh lek kakan biasa gawe cukup gawe wis tambah nih kan ya sekalipun gawe tampe gawe obat mun haram tetap haram dan pola mun sekone tak penape Gus benten tak lagi ya seloki masih seloki mulanya mah anggur mulanya mah ya sanmesan lah beri narkoba sekali lah secap-cap sekali sanmesan lah ya pada haram walaupun secap-cap mulanya mah haram qaliluha wa kathiruha sawa sekone otak bebenyan bareng si haram kita dengan Allah SWT pada hukum pada enten tak bulan seguni pas haram sekone enten bulan seguni tusan sekone pada salah nikah nah nikah bab terakhir dari bab said dari bab napa at'imah dari bab altimah dari apa sih ekol yole deer dan dari apa sih larang deer termasuk dari hayawan hasyarat dari napa sih larang bunuh benole sih deer mungkin masuk ke bab as-said wa dzabaih as-said nika berburu wa dzabaih dan hewan-hewan saya sembelih cara nyembeli apaan saya baca nika kita jelasakin insyaallah bi qudratillah laku hadra basaudan mulian ba'da salati subuh wallahu a'lam bissawab.
اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد الغافلون. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك ما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل أفضل أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. ربنا انفعنا بما علمتنا رب علمنا الذي الله أهلنا وقرابات لنا في ديننا ما للكتر أنثى وذكر رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا الله وارزق الكل حلالا دائما وأخلا أتقيا علماء نحظى بالخير. ربنا واصلح لنا كل الشؤون وأقر بالرضا واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل واغفر واستر وأنت أكرم من ستر وصلاة الله تغشى المصطفى من كرام الشرفاء وعلى الصحب المصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن رضاك ولا تولينا وليا سواك ولا تجعلنا ممن ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله عليه وسلم محمد. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة لحضرة حبيبنا وشفيعنا رسول محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وسلم ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين صلوات الله عليهم أجمعين كافة الأولياء والشهداء والصالحين أينما كانوا وحلت أرواح من مشارق الأرض المغارب بها بر وبرها خصوصا مهاجر إلى الله أحمد بن عيسى وسيدنا علي خلع قزم والباقي المقدم جميع ساداتنا لي بعلوي فخر الوجوه أبو بكر بن سالم وكعب بن سالم قطب الربان وثلث المداني سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني وسيدنا الشاذلي والإمام النووي والإمام السوطي والمؤلف هذا الكتاب الإمام ابن حجر العسقلاني وأصول مفرهم قد بالأنفاس الحبيب عمر بن عبد الرحمن العطاس وشيخ علي بن عبد الله بارس قد بالشمس البلاد الحبيب الحداد أحمد بن زنباشي قد بالملك الحبيب علي الهبشي قد بالباير الحبيب عبد الله بن حسين بن طاهر وأخي طاهر ثم إلى روحي قد بالواضي الحبيب عبد القادر محمد جدة والحبيب البركة محمد بن علي بن عباس الملكي والحبيب أبو بكر قرسي والحبيب صالح حميد تنقول والحبيب عبد الله بالفقيه وتفوته وأصولهم وفروعهم ثم إلى روح الحبيب جعفر بن شيخان السقا والحبيب عبد الله بانغير والحبيب عبد القادر والحبيب عبد الله بن عبد القادر بالفقيه ملان وأصولهم وفروعهم ثم إلى الحبيب حسن بن هاشم الحبشي والحبيب حسن بن هدى السقا وأصولهم وفروعهم الحبيب محمد الهدار بنيوانgi والحبيب محمد البيضاء ثم إلى روحي جاسم نور سليم وزوجته جاج هاشم رافي وزوجته وأصولهما وفرعهما ومن انتسب إليهما
ثم إلى روح كي حسن سدوكيري وكي حاجي أحمد نواوي عبد الجليل وأصولهم وفورهم ثم إلى روح الجد مهاجر وزوجتي الجد عبد الله وزوجتي الجد برن وزوجتي الوالد أحمد خليل عبد الله وإخوانه ثم إلى أرواح أمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين أن الله يعلي درجات في الجنة ويميد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفعات في الدين والدنيا والآخرة وأن الله يغشهم برحمته والمغفرة اسم الجنة ويختم لنا بالحسنى في خير ولطف وعافية وأن الله يفتح علينا فتوح العارفين ويفكر في الدين ويعلمنا علم التأويل وأن سبحانه وتعالى يرزقنا وإياكم محبة الصالحين واكتبنا في ديوانهم وأن الله سبحانه وتعالى يرزقنا وإياكم رزقا حلالا طيبا مباركا حسيا ومعنويا ظاهرا وباطنا وأن الله سبحانه وتعالى يجعل قلوبا خاشعة علما نافعة وأذنا واعية وأن الله سبحانه وتعالى يجعل لنا وأولادنا وتلامذتنا من أهل العلم ومن أهل الخير ومن أهل الاستقامة ولا تجعلنا وإياه من أهل الشر والضير وأهل الندامة وعلى ما نسلفنا الصالحون مثل الجلسة نوينا وعلى ما طلبنا وعلى ما قصدنا وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم سر الفاتحة الرحمن الرحيم مالك يوم الدين